Loron di'ak ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Melita Barros iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ida ohin, iha ona estúdiu Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka espesiál, ida ne'ebé maka uluk iha 1979, wainhira Timor-Leste hetan vizita hosi Sua Santidade Papa João Paulo II, ita-nia bainaka ne'e rasik mak simu Sua Santidade Papa João Paulo II iha Aeroportu Nicolau Lobato, Dili. Hanesan ita hotu hatene katak agora, iha tempu badak nia laran, ita sei iha tan vizita hosi Papa Francisco. Tan ne'e ha'u ho prezensa ita-nia bainaka nian atu ita hanoin fila fali iha momentu ne'ebé maka Timor-Leste hetan vizita primeiru hosi Papa João Paulo II. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, akompaña nafatin edisaun ida-ne'e to'o nia rohan atu nune'e ita-boot sira bele hatene uitoan istória kona-ba Papa João Paulo II nian. Di'ak, mai ita bá koñese ita-nia bainaka. Ida-ne'e mak ita-nia bainaka, Señór Roberto de Araújo. Bom dia e bem-vindo mai iha Televizaun Timor Post. Sin, por favor. Di'ak, obrigadu ba tempu. I obrigadu mós ba konvite ne'ebé husi TV Timor Post. I konvida ha'u atu partilla ha'u-nia esperiénsia uitoan kona-ba pasadu. I no mós ba rona-na'in sira asiste hela transmisaun direta ida-ne'e husi uma ba fatin ne'ebé iha, mak dadeer-saan ne'e ho programa ne'ebé iha. Obrigadu. Oke, di'ak señór. Antes ita atu hahú ita-nia dada lia ba iha dadeer kmanek ida-ne'e, oinsá ho ita-nia kondisaun, ita di'ak ka lae? Ha'u di'ak hela. Oke. Di'ak, hanesan ohin ha'u mensiona ona katak, señór mak pesoál ida ne'ebé iha momentu vizita Papa João Paulo II nian mai iha ne'e, ita mak simu Papa iha Aeroportu Nicolau Lobato, eh? Sin. Sin. Entaun, di'ak, oke. Ita bele, antes atu tama ita-nia perguntas, ita bele halo introdusaun badak uitoan ba ita-nia an, hanesan ita-nia naran kompletu, agora daudaun hela iha ne'ebé, no hosi munisípiu ne'ebé, i karik servisu iha ne'ebé, no oinsá mós ho família. Di'ak, dala ida tan obrigadu. Ha'u naran Roberto de Araújo, ha'u husi munisípiu Ainaro. Agora hela iha Taibesi, Monumentu Calma. I ha'u husi 1985. 85. I atu fahe esperiénsia uitoan, tanba iha momentu istóriku boot ida ba ita-nia rai. I momentu ha'u hanesan joven ida, ha'u estudante iha SMPK Santo Yosef Balide. Momentu ne'e hetan mós informasaun ida husi señór ida naran Henrique Corte-Real. Señór ne'e ema hanesan, iha momentu ne'ebá nia hanesan funsionáriu públiku. Hato'o informasaun katak iha enkontru ida iha rezidénsia João Braz Carvalho nia rezidénsia iha Farol, Motael. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u eskola, sai eskola lokraik, ha'u hakat liu ba Farol. Ha'u bá ne'ebá hetan kolega barak iha rezidénsia Señór João Braz Carvalho nia rezidénsia. Ami komesa enkontru iha ne'ebá, iha lokraik, tuku 3. Iha ne'ebá komesa ekipa ida hamutuk deside dehan katak ita preparasaun ba treinu hodi simu ita-nia Sua Santidade Papa atu vizita ita-nia rai. Entaun ami iha orgullu boot, ami iha vontade, ami komesa halo. Entaun seguinte ami fila uma, dadeer-saan ba eskola, sai eskola, lokraik, lokraik, atu tenke ser husi Taibesi ba Motael, hodi tuir treinu. Treinu iha ne'ebá, por volta ami, Treinu saida karik? Ya? Treinu kona-ba saida nian karik? Treinu, ami treinu iha ne'ebá, treinu uza kultura Mambae nian, sergala ho semanu. Sermanu. Semanu ne'e signifika katak lia origem Ainaro katak ema boot ruma atu mai vizita, ami tenke uza be kultura ida-ne'e hodi bidu, hodi bidu, hodi simu Papa. Entaun ami, ne'e ami uza atributu ita-nian. Atributu hanesan uza hatais tais, tau manu fulun, tau bibi fulun nia ain, hahenu belak, hodi bá ami bidu. Seguinte ami bidu por volta de semana tolu, iha Setembru laran. Ne'e treinu ne'e mak ne'e? Treinu, ami komesa treinu. Oke. Lokraik, lokraik ami komesa bá treinu. Entaun treinu bá, ami na'in-neen bidu, señór ida ekipa ami-nia koordenadór ne'e, nia maka serigala. Nia serigala, hanesan dadoli. Serigala hotu, depois ami bidu hodi simu. Entaun ida-ne'e ami simu hotu, nia señór ne'e nia oan mane ida, iha momentu ne'ebá, nia aleijadu. Hanesan cata tiha ona, mas nia mak baku tambór. Nia baku tambór. Entaun ami treinu, hahú treinu, hotu tiha, fila ba uma, mós situasaun ne'e, momentu ne'e situasaun be la di'ak. Entaun ami mós fila tenke sedu. Treinu 3 horas. Mais ou menos 3 horas. Sin, treinu. Hahú 3 horas, to'o 4, 4:30, 5, ami tenke fila ona. Tanba di'ak liu fila ba uma. Ha'u hela Mais ou menos oras 2 hanesan ne'e. Oras 2 ami treinu. Ne'e loron-loron? Loron-loron. Oke. Entaun, loron-loron ami uza hodi treinu. Entaun, iha ne'e, momentu ne'e tanba señór ne'e iha kontaktu ho igreja, hatene informasaun katak. Señór sé karik? Señór João Brás Carvalho. Oh, señór João Brás. Ita hetan informasaun ida-ne'e hosi, Oh, hosi, ne'e hosi fali señór ida, hosi eskola de'it. Señór ida, Henrique Corte-Real. Oh, Henrique. Henrique Corte-Real fó informasaun ba ha'u katak ita iha enkontru ida ne'ebá atu halo preparasaun. Mas la hatene preparasaun ne'e ba ida ne'ebé. Ami seidauk hatene. Entaun, señór Henrique ne'e fó informasaun ne'e ba ita pesoál de'it? Mai ha'u pesoál, iha eskola. La ba iha eskola? Lae, lae. Oh, hetan ha'u ho fó hanoin katak ita-boot sei hakarak karik ba enkontru ida iha Farol ne'ebá. Ne'ebé ha'u to'o ne'ebá foin mai enkontru hatene katak dehan atu preparasaun atu Atu simu Papa ne'e. Papa ne'e. Entaun, antes ne'e seidauk hatene katak ita sei hetan vizita husi Papa? Seidauk, seidauk hatene. Oh, oke. Entaun, momentu iha vizita Papa nian mai ne'e, ita la iha hanesan agora daudaun ita hotu hatene, maibé iha ema ida rua de'it mak hatene vizita Papa nian ne'e? Sin, iha momentu ne'e hanesan ne'e duni. Nah, ne'ebé ami kuandu ba eskola, hatene eskola de'it. Sin. Situasaun. So, ami to'o iha ne'ebá enkontru hotu, ami treinu, treinu, por semana tolu ida hanesan ne'e, komesa ami manas. Entaun, rona informasaun husi koordenadór dehan katak imi halo preparasaun dia 12 de outubro, 12 de outubro. 1989, komesa Papa tun ona. Entaun, iha nune'e hotu to'o 12 de novembro, dadeer-saan madrugada, ami diretu husi uma ba hamutuk konsentra hamutuk iha Farol. Momentu vizita Papa nian ne'e iha dia 12, 12 de novembro. 12 de novembro? 12 de novembro. Ok. Oh, 12 de outubro. 12 de outubro, 12 de outubro, sin. Deskulpa, 12 de outubro. Entaun, yeah. 12 de outubro, depois be Papa vizita, ami komesa prepara ba ne'ebá. Entaun, madrugada, i 8 horas, ami komesa prepara ba ona Tasi Tolu. Ne'e oinsá, ita-boot sira ho transporte? Ami ho transporte Kijang, Toyota Kijang ida. Depois maka ami ba ne'ebá. Ho ami-nia koordenadór, ami ba ekipa ne'e ba tiha. Ami to'o ne'ebá halo preparasaun, iha entrada ba uma adat, estrada ne'e, ami iha kedas oin. Sin. Ami halo preparasaun ne'ebá tanba semana ne'e, ami maka halo preparasaun. Mas iha momentu ne'ebá, iha aeroportu mai ne'e, ne'e ami la tama iha ne'ebá. Tanba Oh, so estadu, simu iha, simu, ami simu de'it direta de'it iha Tasi Tolu. Tasi Tolu, Sin. Oh, oke. Tanba iha momentu ne'ebá ne'e, só ba iha ne'ebá ita hatene katak situasaun difisil, ne'e seguransa ho hotu-hotu ema ne'ebá. Só amu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo mak akompaña simu ho estadu momentu ne'e, líder husi ita-nia governadór Timor Timur. Entaun, iha momentu ne'ebá, ita-nia, ita hanesan baku babadook, oh, ita hanesan Ami tebe-dai. Tebe-dai, bidu, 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 oke, bidu. Bidu. Ami bidu. Bidu ne'e mak signifika, lia orijináriu katak semanu. Semanu. Buat semanu ne'e ami bidu. Depois ne'e, tara tais mós? Ami ba tara, ami ba kari ai-funan. Oh, kari ai-funan. La tara tais, kari ai-funan. Oh, oke. Kari, momentu ne'e, amu Papa tun husi kareta, iha entrada tama, ami bidu hasoru mai, ami bidu hasoru mai, lia-na'in ho serigala hotu tiha, para to'o mai, ami hotu hakne'ak. Hakne'ak hotu tiha, hamriik, Bensa Papa, langsung ami bensa tiha Papa, depois Papa hasai tersu sira ba tiha ne'e entrega ba ami na'in. Imi na'in hira ne'e? Sin, ami na'in hira, entrega ida-ida, tau kedas fatin entrega ba ami ida. Oke. Entaun, oinsá ho ita-nia sentimentu iha momentu ne'ebá, simu Papa, depois nia bensa, no hetan tan tersu husi Papa ne'e, oinsá ita-nia sentimentu? Ha'u-nia sentimentu, ha'u orgullu tebetebes, tanba ha'u hatene katak iha tempu ita-nia beiala, ita-nia rai ne'e iha okupadu ho uluk tempu portugés nian, 450, Papa la tun iha rai Timor. Mas ho momentu ida-ne'ebá, istóriku boot tebetebes, tanba Papa tun direta, tanba ita iha momentu iha okupadu ho iha Indonézia. Situasaun, ya. Situasaun ke difisil, mas Papa tun iha ita-nia rai. Entaun ida-ne'e ba ha'u hanesan vantajen boot ida ba Timor, nu'udar sidadaun sarani di'ak, ou ba juventude sira iha momentu ne'ebá entuziazmu tebetebes hodi simu Papa ne'e. Papa, sin. Kontente tebetebes ba ha'u, se lagi ha'u hanesan sidadaun ida, ha'u hanesan sente priviléjiu boot ida ba ha'u. Ya. Ba família ida-ne'e, ha'u sente katak ida-ne'e kontente tebetebes. Kontente tebes. Oinsá mós ho ita-nia família, karik ita-nia família rona katak ita mak sei bá simu Papa iha Tasi-Tolu ne'ebá, oinsá ho sira-nia reasaun? Ha'u-nia família, kona-ba família, sira kontente tebetebes tanba foin primeira vez jerasaun ida-ne'e bele hakat liu ba iha oin. Ne'e família sira kontente tebetebes. Lori hanesan milagre boot ida ba ami família ida-ne'e. Ya. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá, ami mós, ha'u sente katak buat hotu-hotu la'o ba ha'u-nia moris ne'e, iha Nakukun ne'e, fila an ba naroman. Naroman. Tanba prezensa Papa. Prezensa Papa direta de'it iha oin iha Tasi-Tolu ne'ebá. Sin. Ne'ebé, iha momentu ami hakat ne'e hodi bá oin, ami bá lori Papa ba altár, bá misa fatin iha altár ne'ebá, akompaña misa ne'ebá. Ami misa tiha hotu, iha ne'e misa hotu, atu fila misa hotu, fila, Papa fila, ami mós sai ona. Fila. Ami sai, ekipa ne'e sai tuir ona. Ya. Ami, istória ami sai tuir mai, ami to'o iha Motael, ami-nia xefe ko'alia katak hotu-hotu fila ba uma. Depois ami sai iha ne'ebá kan, ne'e tanba iha situasaun ne'ebá situasaun ne'ebá la di'ak tan, iha demonstrasaun. Mais ou menus, iha momentu, iha vizita Papa nian ne'e, iha loron hira karik iha Timor? Loron ida de'it. Loron ida de'it. Loron ida de'it. Entaun, 12 horas. Depois de vizita hotu, mai ita misa, Papa fila kedas. Papa fila. Papa tun langsung mai katedrál, bensa tiha katedrál. Depois Papa lori kedas akompaña husi Amu Dom Carlos Filipe Ximenes, akompaña, ho Estadu akompaña hotu ba Tasi-Tolu. Entaun misa ne'ebá, hotu 12 horas, loron manas, meiudia boot ne'e, hotu-hotu rai-rahun suar. Maibé hotu-hotu sente kontente tanba simu Papa. Ho situasaun ida-ne'e kapás tebetebes. Entaun momentu fila, Papa fila, ami mós fila, iha demonstrasaun ne'ebá, ami iha ami-nia kotuk tiha ona. Ami fila tiha ona. Demonstrasaun. Sin. Oke. Ne'ebé fila mai to'o rezidénsia Farol, komesa ami-nia xefe haruka dehan katak fila ba ida-idak nia uma, reza, hodi husu tulun ba ita-nia rai. Ida-ne'e mak ami to'o fila ona, ida-idak tenke hakmatek, situasaun la di'ak, tanba situasaun komesa manas ona. Husi ne'ebá mai oin. Oke, esperiénsia, hanesan esperiénsia moruk midar saida maka ita hasoru durante prezensa Papa João Paulo II nian? Ha'u-nia esperiénsia moruk ho midar, ba midar ha'u kontente, tanba bele simu direta Papa, tanba ita hatene katak tinan 30 resin, Papa la vizita ita-nia rai. Tinan atus ba atus, Papa la tun iha ita-nia rai. Maibé ho ida momentu ne'ebá situasaun ke difisil tebetebes, Papa marka nia prezensa iha ita-nia rai, hodi fó motivasaun ba sarani juventude Timor katak iha ne'e, ita hotu trankuilu. I moruk tanba momentu ne'ebá iha situasaun ke difisil tebetebes. Iha intimidasaun. Ita hotu la iha, ema hotu la fó esperansa ba nia an katak ita ne'e iha ema, iha intimidasaun. Entaun hotu-hotu subar an. Entaun iha momentu vizita ida-ne'e komesa nakloke ona. Hotu-hotu brani ko'alia kona-ba, sin, brani ko'alia kona-ba ninia oinsá mak Timor ne'e atu ba oin. Oke. Ida-ne'e, ne'e orgullu boot ida. Ya. Sin, oinsá ho ita-nia observa, ka ita-nia haree ba vizita Papa nian mai iha Timor-Leste ne'e, nia vantajen ne'e oinsá? Ha'u-nia, Papa, iha momentu ne'ebá, iha Papa nia vizita João Paulo II, mai vizita ne'e, iha ne'ebá Papa rai hela mensajen ida ba sarani juventude, iha ne'ebá katak Imi maka masin rai nian, imi maka naroman mundu nian. Ida-ne'e mensajen husi Papa. Iha Tasi Tolu ne'ebá. Entaun komesa, joven sira komesa ko'alia kona-ba ninia independénsia ba ukun rasik an. Hahú ida-ne'e ba nia luta kona-ba autodeterminasaun. Ba ida. Entaun, hotu-hotu iha ne'ebá komesa lolo liman ba malu. Hodi hatene katak ita ne'e ida de'it atu konkista ita-nia autodeterminasaun ne'e, hodi hetan nia rezultadu ba ukun rasik an ida-ne'e. Ne'e iha momentu ne'ebá, hanesan. Sin, desvantajen saida maka ita haree durante vizita Papa nian ne'e, atu depois de ida-ne'e, karik vizita Papa Francisco nian ne'e, atu labele repete tan? Di'ak. Ha'u hanoin, nu'udar timoroan, vizita ho Sua Santidade ne'e eventu istóriku ida. Hotu-hotu tenke agradese, haksolok. Lori Papa Francisco nian agora, sin, agora ne'e. Ne'ebé hotu-hotu mai hamutuk. Ita husik tiha buat ne'ebé nakukun, ita hakat ona ba naroman. Tanba Bapa atu vizita ita-nia rai, lori mensajen di'ak ida ba ita. Tanba ita tama ona ba naroman. Ne'ebé maluk sira mai, ita hateke ba oin, ko'alia ba malu dehan katak ami raan Timor, ami lakohi atu violénsia tan. Ida-ne'e ba Papa Segundu atu mai tan. Papa Francisco nian. Papa Francisco nia, atu ita preparasaun atu simu. Di'ak. Mais ou menus iha momentu ne'ebá ne'e, iha grupu ne'e, ida hodi ba simu Papa iha Tasi Tolu ne'e, karik ita-boot sira iha grupu ne'e, nia naran saida karik? Ami-nia grupu ne'e, uluk ami grupu kulturál. Ami grupu kulturál, kulturál, tanba uza sa atributu ne'e. Ami-nia grupu ne'e, grupu ida ke dehan simu direta Papa husi Papa, simu direta Papa. Oh, hanesan ne'e de'it, eh? Simu direta Papa. Tanba ida-ne'e mak eventu momentu ne'ebá hanesan sente ami hotu hakarak antusiazmu karik fuan duni hakarak simu Papa vizita ita-nia rai. Oke. Tanba sá mak hili hanesan ohin ita dehan katak, sira atributu Mambae nian ka, hodi ba simu Papa? Tanba iha ne'ebá ne'e konjuntu Mambae oan de'it ka, ho mós husi munisípiu sira seluk? Ami momentu ne'ebá tanba hili de'it señór ne'e hili de'it ema sira iha, ema sira família balu. Depois, ema la'ós família koñese de'it, ema sira ne'e mai. Tanba situasaun ne'ebá, ita labele fó avizu, labele avizu. Labele fó sai ema, tanba situasaun ke difisil tebes. Entaun, signifika Papa nia prezensa ne'e segredu de'it, derrepente de'it, eh? Ami nu'udar ba tuir ne'e, ami hatene katak ne'e hanesan segredu. Tanba ita momentu ne'ebá, ami ba treinu subar de'it. Subar de'it, subar. Oke. Loron ne'e mak, mana maka tanba ita hatene katak la'o mós iha intimidasaun barak. Depois, hotu-hotu ta'uk atu ko'alia esperiénsia ninia hanoin, ba ninia an ta'uk ne'e katak keta Bapa kaer ita karik, ha'u la hatene Bapa halo ita halo saida. Tanba ita ne'e tama ona ba polítika. Momentu ne'e iha hanesan polítika. Tanba ita-nia rai kan iha funu hela. Ne'e mak momentu nia vizita Bapa ne'e, ko'alia katak ita hanesan sente katak vantajen boot ba Timor, atu loke odamatan boot ba mundu ne'e mak, iha momentu be. Entaun, iha vizita Papa ne'e, karik ita-nia, sé mak lobi hodi Papa atu bele mai ne'e? Ha'u momentu ne'e, tuir ha'u-nia hatene ne'e, momentu ne'e, ita-nia, iha momentu ne'e, vizita Papa la'ós atu mai Timor. Vizita Bapa ne'e mai iha Indonézia, nasaun Indonézia nian. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u sente katak ita-nia momentu governadór Timor Timur. Señór Mário Carrascalão. Mário Carrascalão. Señór Mário Carrascalão, iha momentu ne'ebá nia ko'alia kontaktu ho igreja, ita-nia Dom Carlos Filipe Ximenes. Ita-nia, ha'u hatene katak momentu ne'e Dom Carlos halo karta ba Vatikanu karik. Ba ita-nia doben, Vatikanu iha Indonézia, depois langsung halo karta keta ba Roma, para hodi autoriza ita-nia Bapa hodi mai Timor. Tanba vizita ne'e mai Indonézia de'it. Entaun komu ita besik, besik, entaun nia konsege mai turun ita-nia. Ne'ebé momentu ne'ebá maske iha loron ida de'it. Loron ida de'it, mas minutu ida de'it, mas nia hakarak tun nia prezensa tenke iha Timor duni. Sin. Tanba ita-nia rai ne'e, iha mapa karik, ema haree la hetan. Iha mundu haree la hetan. Mas ho prezensa, hatudu ba mundu katak Timor sei eziste hela. Funu, atu husu nia direitu ba autodeterminasaun, ba nia independénsia ida-ne'e. Oke. Sin, señór. Entaun, konta uitoan took loron prinsipál depois no antes simu Papa João Paulo II nian ne'e. Loron ida iha 1999, ha'u-nia Timor, sidadaun Timor ne'e, rona dehan Papa mai ne'e, ha'u ne'e hotu-hotu ne'e partisipa hotu. Partisipa hotu. Partisipa hotu. Tanba iha eventu ne'e, eventu boot ida para, tanba iha antes ha'u hatene katak iha ne'ebá ne'e, ita moris hela iha nakukun nia laran. Sin. Iha tendénsia polítika, tendénsia buat barak, entaun ita la iha vontade atu ko'alia kona-ba ita-nia naroman ne'ebé atu mosu mai ita ne'e, lae. Mas ho prezensa ida-ne'e, sente katak naroman mosu duni mai ita. Oke, signifika agora, depois Papa Francisco sei mai vizita tan iha fulan Setembru ne'e, signifika ita hasoru Papa na'in-rua ne'ebé mak iha tempu la hanesan. Karik ita haree oinsá prezensa Papa nian ida agora ne'e? Ho prezensa de Papa de agora, ha'u sente iha situasaun ke normál. Normál. I ita-nia Estadu, ho ita-nia Igreja, halo preparasaun ne'e maksimál tebetebes. Servisu hamutuk. Ne'e servisu hamutuk buat ida ke kapás tebetebes. Yes. Para ita nu'udar sidadaun ida, iha obrigasaun atu simu ita-nia Bapa iha Tasi-Tolu, ho solok, ho dame, ho pás. Para ita hotu moris kan hateke ba oin, labele hateke ba kotuk. Tanba ita hakat liu ona, nakukun barak ita hakat liu ona. Ho prezensa tanba rai ida ki'ikoan, Papa halo vizita mai ita-nia rai ba dala rua. Ne'e orgullu boot sidadaun ita iha rai ida-ne'e. Ha'u-nia ida-ne'e maka. Oke. Entaun hanesan ohin ita ko'alia ona katak vizita Papa João Paulo II nian ne'e mak hodi mai hanesan ita hetan bensaun, oinsá ita bele hetan independénsia. I agora fali tan vizita Papa Francisco nian ne'e atu oinsá ita hotu bele hanesan agora daudaun iha ita-nia Timor, iha ita-nia liuliu iha Dili laran, ne'ebé sempre barullu iha bairru-bairru, entaun ho prezensa Papa nian ne'e, espera katak Timor bele iha hanoin ne'ebé di'ak ba liuliu ba joven sira atu labele iha tan problema hela de'it, maibé hanoin ne'ebé pozitivu, hodi haree ba ita-nia dezenvolvimentu ba nasaun ida-ne'e nian. Entaun, karik ita bele, ita-nia esperansa loloos ba vizita Papa Francisco nian ne'e mak oinsá? Ha'u-nia esperansa katak ita hotu sidadaun ida tenke loro liman ba malu. Hodi haluha tiha buat ne'ebé nakukun ba kotuk, tempu ida agora ita hakat ba oin. Ho ida-ne'e vizita eventu istóriku ida-ne'e, tanba ita hein kleur tebetebes. Durante 35 anos, Papa João Paulo II vizita. Ho situasaun ke difisil tebetebes. Ho situasaun ne'e Papa Francisco atu vizita mai ita-nia rai, ha'u-nia ita situasaun ke normál. Tanba ida-ne'e mak ha'u ko'alia katak ita hamutuk nakonu sentimentu agradese ba situasaun ida agora. Hotu-hotu mai hamutuk, haluha tiha buat ida odi malu, sases malu, kontribui ba ita-nia rai, hodi dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e, hodi ba oin, liuhusi Papa mai, orsida Papa tun iha Tasi-Tolu karik, hotu-hotu ba ne'e ba ho dame, ho haksolok, ho pás. Hanesan ida antes iha vizita Papa João Paulo II nian ne'e, ita-boot sira mak bá simu iha Tasi-Tolu. I agora tan vizita Papa Francisco nian ne'e, ita mós tama mós iha ne'ebá atu simu mós Papa Francisco nian ne'e? Ha'u-nia uluk ha'u partisipa direta, agora sidadaun hanesan ha'u sidadaun Timor ida, ha'u iha orgullu boot atu fó apoiu tomak ba ita-nia vizita Sua Santidade ida-ne'e. Maibé, ha'u mós orgullu tanba ita-nia preparasaun ita-nia governu maksimal tebetebes. Tanba atu simu ita-nia Papa mai ne'e, hotu-hotu, hosi ita-nia Estadu, Igreja, atu mobiliza ita-nia sarani sira-ne'e, oinsá to'o iha ne'ebá ho kontente. Ita tama mós iha grupu atu. Mezmu ke ha'u la tama, maibé ha'u sente katak ha'u la hetan informasaun, maibé sidadaun ida ha'u kontribui, ha'u apoiu tomak ba maluk balu ne'ebé agora prepara atu simu ne'e, ha'u apoiu 100%, la iha rezerva. Oke. Di'ak, hanesan ohin ita dehan katak bá hasoru Papa ne'e hanesan priviléjiu ida ba ita. Entaun, antes kedan iha, ita sei ki'ik, ne'e ita iha hanoin ka lae atu hasoru Papa? Ha'u-nia antes ha'u sei ki'ik, tanba ha'u, tanba uluk moris Nakuk, laiha tempu ida ba ami atu hanoin, ki'ikoan ita hanoin dehan katak bapa atu mai Timor. Ita la hatene. Ita la hanoin. Ita la hanoin. Tanba ita-nia rai ne'e mak haree la hetan. Ita haree la hetan. Entaun iha momentu ne'e mak tanba hanesan buat milagre ida mosu, ha'u priviléjiu boot tebetebes, tanba ha'u bele hakat to'o iha ne'ebá. Dala ruma esperiénsia mai fali ha'u dehan katak ha'u ne'e la serve ka, ou la serve, mas Maromak ne'e adil ba ema hotu. Maromak fihir ita duni. Maromak fila dehan katak ita hotu tau iha oin. La tau ba kotuk. Ne'ebé ida-ne'e iha momentu ne'ebá ha'u sente katak ha'u mós bele, tanba bele simu direta bapa iha Tasi Tolu, hateke, ne'e maka iha ida-ne'e ha'u-nia imajen ida-ne'e, ha'u teke imajen ida-ne'e, imajen ida-ne'e. Tanba ha'u iha momentu ne'ebá, ha'u alin oan rua mak iha oin, lia-na'in mak iha sorin ne'ebá, simu direta. Mak ida-ne'e? Ha'u mak iha klaran ne'e. Oh, oke. Alin mai ne'e, mas la hatene ha'u-nia maluk sira balu fila ona ba aman Kaduna Santu. Oh. Entaun, hela ami sira-ne'e, ami la hatene, ami ne'e hasoru malu, ami la hatene tiha malu. So, ida-ne'e momentu ne'e, iha média momentu. Ita iha momentu ne'e, ita tenke ekipamentu sira ita hanesan ne'e la iha. Se karik iha karik, se karik iha karik, ha'u ne'e ita ne'e, fotografia hanesan ne'e ha'u ne'e barak karik. Barak loos. Agora mak ho situasaun normál, hotu-hotu kaer, hotu-hotu liu média ne'e, hotu-hotu la hakat liu ba la uza manuál. Memória itu mós la husik liu. Entaun, karik, foto ida-ne'e ita hetan husi ne'ebé? Iha foto ne'e ha'u hetan ne'e iha momentu ida ita-nia loron istóriku Amu Bapa nian iha Tasi Tolu. Iha Tasi Tolu ha'u haree média, ida-ne'e sai ha'u lembra fila fali ba kotuk de'it. Ei, pas, alin oan ne'e mak uluk ami na'in-rua be hamutuk iha oin simu bapa ne'e. Oh, entaun itu quer dizer hetan husi TV, eh? Hetan husi média, ema tau iha média de'it. La iha TV ida. Facebook sira-ne'e. Facebook sira-ne'e. Oh, oke. Hetan husi ne'ebá. Entaun foin daudaun mak ita hetan fali? Ha'u hetan antes uluk. Ne'ebé hetan ne'e ne'e, ha'u memória ne'e ha'u langsung copy kedas. Iha momentu Papa iha 2024, Papa fila kedas ba Aman Maromak iha Abríl, dia 2 de abril 2024. Oh, ida-ne'e mak, ida-ne'e lembra, ha'u foti ida-ne'e, ha'u foti kedas, ha'u copy kedas, rai kedas ba ha'u-nia profile. Ha'u ida-ne'e mak story ida ba. Story, sin. Mas iha momentu ne'e, foto ne'e sira la haree ida. Tanba ita la iha ekipamentu atu hasai foto. Sin. Oh, ok. Entaun, señór, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba preparasaun ba simu Papa iha Tasi Tolu ne'e, ita bele esplika uitoan took iha situasaun iha momentu ne'ebá. Tanba ita hatene katak situasaun ne'ebé la di'ak. Entaun, oinsá ho sarani sira hotu, depois de hatene prezensa Papa nian ne'e no ema, sarani sira-ne'e hotu bá misa iha ne'ebá ne'e, karik situasaun oinsá depois de misa? Iha momentu ne'ebá, ami momentu to'o iha ne'ebá, ita-nia sarani sira nakonu tebetebes. Nakonu tebetebes. Ami halo preparasaun de'it. Oinsá ita fahe informasaun sira-ne'e ba sarani sira? Fahe informasaun ne'e ba sira, ami ne'e ne'e ekipa ketak ida, ema halo, sin. Ami ne'e ketak ida. Tuir ha'u hatene, tuir ha'u hatene uitoan tanba ami tun iha fatin ne'e, ami konsentra loos atu simu Papa atu tun husi kareta. Hodi lori ba ne'ebá, ne'e uza ami-nia tradisi ida, ohin kultura dehan katak seman bidu, ami bidu ba ne'ebá. Entaun ho ida-ne'e, hotu misa ne'e, komu ami situasaun momentu ne'ebá difisil tebetebes, Papa fila, ami mós akompaña fila ona. Fila tiha kedas. Fila tiha kedas de'it. Kuaze entaun, hotu fila hotu. Fila ba, ami fila tuir Papa fila, ami mós fila ona. Tanba ita hatene katak buat ida ne'ebá joven sira halo demonstrasaun, entaun ami fila iha ami-nia kotuk ona. Ami to'o mai katak ami-nia saúde, i fila ba uma, i di'ak deskansa, hodi husu reza de'it ba ita-nia rai. Ida-ne'e mak mensajen husi ami-nia. Depois de misa, la iha situasaun, la iha barullu? Normál, misa ne'e normál. Hotu-hotu kapás tebetebes, la iha problema ida iha ne'ebá. Misa hakmatek loos. Hotu hakmatek. Hakmatek, sin. Oke. Mais ou menus iha momentu ne'ebá, ohin ita dehan katak ita iha SMP? Sin. Ho idade hira karik? Ha'u momentu ne'ebá, ha'u sei ho idade 25 anos. 25 anos, eh? Sin, 25 anos. Be, ha'u idade 25 anos. Oh, oke. Entaun, agora oinsá ho ita, ita-nia família? Ha'u-nia família kontente. Haree ha'u-nia foto. Mais ou menos oan hira ona karik? Ha'u agora ha'u atu ko'alia, ha'u agora halo 60 anos. 60 anos, 60 anos. Ha'u ho ha'u-nia oan na'in-haat. Oan na'in-haat. Mane ida feto tolu. Mane ida feto tolu. Sin. Seidauk iha bei-oan, eh? Ha'u iha bei-oan ona. Bei-oan. Mane mós iha oan na'in-tolu, feto iha oan ida, ne'ebé ha'u iha bei-oan na'in. Entaun agora avó ona, eh? Avó, sin. Oke, di'ak, karik ita, antes ita atu taka ita-nia dada lia ba iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ita bele hato'o netik mensajen ruma em geral ba povu Timor-Leste, liuliu ba sarani katólika sira ne'ebé maka atu simu prezensa Papa nian ne'e. Ha'u hato'o mensajen ba ita sidadaun Timor, nu'udar maioria ema sarani, juventude, ita hotu ho governu halo preparasaun, mobiliza ita-nia sarani sira atu halo dia 9 hotu-hotu partisipa iha Tasi Tolu. Tanba ita-nia Papa mai dia 9, sei fila dia 11. Entaun ita hotu-hotu, ha'u atu husu ba sarani sira, iha vontade di'ak, labele ba kotuk, hakat mai ba, ita hotu bá hamutuk iha Tasi Tolu, hodi simu ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ba de'it tanba ita agradese tanba rai ida ki'ik vizita ba Papa vizita la rua mai ita-nia rai. Ba governu, preparasaun ne'e ita kontente tebetebes, kapás fó apoiu, sarani ba ita sidadaun ida, fó apoiu tomak, Estadu ne'e ita-nian, ita mak harii ho ruin ho raan. Ne'ebé hotu-hotu tenke partisipa ne'ebá, ita hodi simu, hein simu ita-nia Papa Francisco atu vizita mai iha dia 11, dia 9 até dia 11. Ida-ne'e mak ita-nia esperansa. Oke, di'ak, obrigada. Di'ak, ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka ita-nia rohan ba iha edisaun ida ohin. Antes atu taka programa ida-ne'e, ami la haluha atu agradese ba Señór Roberto nia disponibilidade bele mai to'o iha Timor Post, hodi fahe nia esperiénsia uitoan kona-ba Papa João Paulo II nian. La haluha ami agradese mós ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post ne'ebé maka akompaña edisaun ida-ne'e to'o nia rohan. To'o iha ne'e ha'u Melita Barros, ho kru ne'ebé mak servisu ba edisaun ohin, la haluha hato'o obrigada barak, i ita sei hasoru malu fali iha edisaun seluk. Adeus.